оперативно-тактической и армейской авиацией, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации за сутки нанесено поражение 86 артиллерийским подразделениям Вооруженных сил Украины на огневых позициях, живой силе и технике 127 районов. В районе населенного пункта Константиновка поражен объединенный штаб группировки Вооруженных сил Украины «Бахмут». Кроме того, в районах населенных пунктов Терны и Тоненькая Донецкой Народной Республики поражены три командно-наблюдательных пункта батальонов 25-й воздушно-десантной бригады Вооруженных сил Украины и 116-й бригады территориальной обороны. Среди муниципального сообщества немало добровольцев, принявших для себя решение быть там, там, где трудно. Они показали пример преданности Родине и ее интересам. И сейчас отстаивают наши исторические территории и защищают людей, жителей этих территорий, которые много лет, хочу это подчеркнуть, много лет сражались за право быть вместе с Россией и быть частью нашего общего мира. Долгие годы они жили в совершенно других, отличных от российских условиях и регионального, и муниципального управления. И нужно с теплотой, заботой оказывать вашим коллегам всю необходимую помощь при интеграции новых регионов в единую систему публичной власти России. Our interest to ensure that Ukraine prevails, because if President Putin wins, that will make the whole world more dangerous and also us more vulnerable. So it's in our security interest to support you. Today, the President and I discussed a multi-year support initiative. This will help you transition from Soviet-era equipment and doctrines to NATO standards and ensure full interoperability with the alliance. It is a testament to NATO's long-term commitment to Ukraine. NATO stands with you today, tomorrow, and for as long as it takes.
Let me be clear. Ukraine's rightful place is in the Euro-Atlantic family. Ukraine's rightful place is in NATO. And over time, our support will help you make this possible. Вільнюсський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс в час для відповідних рішень, вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України. І люди це розуміють. Із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякою зброєю, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів.